Nú ætlum við aðeins að kíkja á ferningstölur. Ferningstölur eru tölur sem hægt er að búa til sem margföldun tveggja talna sem er í raun sama talan. Það er að segja, ef við hugsum þetta út frá ferningi, sem er kassi sem er jafn langur á allar hliðar, þá er þessi hlið jafn löng og þessi og þessi og þessi, það eru allar jafn langar. Þannig að ef við reiknum flatarmálið á honum, þá erum við að taka tölu, ef þetta væri til dæmis 2, þá er þessi líka 2 og þá er flatarmálið 2 sinnum 2 eða 4. 4 er þess vegna ferningstala, því það er hægt að búa hana til sem margföldun af tölu sem er margföldun með sjálfu sér. Næsta ferningstala er síðan 3 sinnum 3, það er 9, 4 sinnum 4 er 16, 5 sinnum 5 er 25 og þið sjáum að bilið á milli þeirra er alltaf að stækka. 6 sinnum 6 er 36, 7 sinnum 7 er 49 og svona getum við haldið í raun endalaust áfram. En þetta eru ferningstölur vegna þess að þær gætu myndað flatarmál í ferningi þar sem að hliðarlengdin er heil tala. Við getum vissulega búið til hliðarlengdir þar sem þetta væri líka einhver tala en þá þyrftu að vera með kommutölur hér. Það er ekki það sem við eigum við þegar við erum að tala um ferningstölur. Ferningstölur eru alltaf búnir til með því að margfalda saman sömu töluna við sjálfa sig og þetta eru heilar tölur og við fáum út heila tölu hér.